Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni Bay.
Ang mga panganalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingalan ang kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyong bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y pahihiyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon, ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinaupuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita may katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mga banal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhati sa akin ibinigay mo, ibinigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin ay isa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw sa akin ay nagsugo, at sila ay iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita,
at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan. At ipinakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Manalangin tampo. O mapagpalang kay kaming igpa. Ngini pong kapinanditan na iti o ining kay kaming masayang kayabakan. Kami pong anak mong may kakapatid. Minsan po may tipon-tipon kami. Banggawan miya ing banalming tungkulan. Ginoo ngini pong abakay ti laway nyo kay sana pong matulid ang pong karapat dapat king kay kong banalayarapan. Diyos ko panimunan niya po ing banalming tipunan. Igpambanal ngayon oras ay iti makanyanda ka pong parangalan ng pong pupurian. Kagom na po ning taimtiming kapasalamatan pablasang ang ganang ining pinandit Ginoo. Ing balang si kakatao kay kami hiningat mo mga pagkalubanan mo kay papong biyempong sikanan. Diyos ko Ginoo, hala ka pong kapara, ing lugod mo kay kami Ginoo, nganing pinandita iti. Diyos ko adwan mergo ing banal mong presensya ya sana pong iparandam mo karing balang metong kay kami. Mag-aral kami. Ipapagmanano karing banal mong tuntunan pong amano ginang Diyos kaya sana po malyaring mibili kingabla ipambanal ngini po nga ba kay ti susot milaring balang kay kaming sarili bubuklat milaring balang kay kaming puso ampon kay isipan king mit mong kapakumbaban nung abat siyawan mo Ginoo ing may kagawa kayong pamagkulang may kagawa kay pong pamikasala karing banal mong kautusan, manyawad kaya pong patawad. Igpambanal ngayon oras sa iti. Tulutan mong karing bukas at balang, dingkeking balang bukas. Diyos ko agawa mila sana po king mit mong katapatan, ay lang pamagkunwari ding balang tinggap ming tungkulan. Diyos ko mga sadsad kingan sana po igpa. Pasiknangan mo kami king biyay espiritu ang gana ring literal ming biyang areti. Makapanalig keng lubusan kaya kaginuuling kayong memili ang karing balang kaya kaming tungkulan. Diyos ko Ginoo, adwan mirgo, ikami sana po yung maging sulu ang pong sikananan ng kaya kaming kasalpantayanan. Banting upayang yung kasalpantayanan na penibala mo kaya kami. Makanyanyang malyaring sumulong. Ngayon oras ay iti Diyos ko, manalangin kami, deta pong kapatid ming miminaking karelang banalatungkulan. Diyos ko, patukuran mo lang pong pasiknangan. Bangkanitay pahagawa dala ding karelang tungkulan. Ngayon pinanditay iti Diyos ko, makisabi kay pong mayap kay ko. Itubod may mapamatulang Espiritu Santong banal mong pengako kay kami. Banting upayang Diyos ko makanyana kay pong tayran kay hanggang katutuan. Igpa o rin kay kaming kapatid amon niya mensahe ngayon nga ba kay ti. Deta pong banal mong amano ila sana pong mitak. Midabo karing puntarang dilaw o karing karelang pas bulan banting upayang ni bulalaglaring maya pabalita ngayon nga ba kay ti. Ginang Diyos milangan po larawan tunggal-tunggal ding balang lalaman daring kekeng puso uling kaya kaginulang makapampan kayong manakit ang pong makabasa. Diyos ko, sana po ipagkalumuin kaya kaming pamangailangan, gabayan mo kami. Ita sanang banal mong kaburian niyang mapalyari karing balang kaya kaming biel, wain kekeng sariling kaburian ang pong kabiasnan. Banting upayang ginang Diyos, makanyang kayang malyaring sumulong. Ilawot mo yung kasangkanan karing banal ming kapamin. Uling nung at syupuing kasangkanan, kaya malyaring sumulong. Ginoo dakal pong dakala salamat gabayan ming balang metong kaya kami.
Tanggapan mo sana po rin kaya kaming misasan meto nga panalangin nga ni habakay tiyan timong mabanglungayin king kaya kayong banalay harapan. At tanggapan mi naman po itang liim yung kayablasan. At ingaganaganang bagay nga iti Ginooy papamilatan mingan puking kaya kayong bugtong anak Yeso Kristong kaya kaming sariling tagapagligtas. Iyan nasa. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita
sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinagkikilala ng mediumnidad.
Noanya ing mebye kayabe ng Kristo. King kapamilatan ning kayang kayupayan at kiyang gaman ngeni ati kayo matatangal. Ing kalamno ang ponglugod ning maestro panabangke karing balang metong kaya kayo. Panuanano ning Diyos ding balang sariliyo kanyanggang mayap apano kala amalyaring gawa na ning tao. Keng bang malyaring lalong maigit mayakit iyo impanyulong karing balang metong ke kayo. Ating Ginoo panuana nung sabla di hanggang mayap adapatiyo. Kapamilatan no ning kasalpantayanan angeni atiyo ke kayo. Mebuklod ko ikong sablo ketang kayo pa yon. Miyabe-yabe ko ikong sablo ketang kalam. Ing lugod nong dalise, ababieno karing balang metong ke kayo king banting upayang gawa ning metong atawong talatuki king kagulutan ng Kristo. Eyo sano panatiliyon karing sariliyo. Ing miminalo din ke kong puso karing banal atong kulan niyo. Pakikuwanan niyo sa o tawo angeni ate yung daramdam karing amano. Lalo ko sang magpakabiyaso karing kabias noon apag kalumnoan ng Diyos ke kayo. Eyo sano panatiliyon. Ngening ikayo tatanggap kong aral. Ngening ikayo mitikdo kayo karing kekong tungkulan. Karing ulit-ulit balang datang kami pakisabi ming mayap ke kayo. Engkeng sana metong lamo ring balang panakbang nyo. Alasanang magpatumbalog ke kayo metong mon. Uling pakatanda na no aning tawong tinanggap king tungkulan. Kapilan mon enako minyatras. Nune lalong maigit bitbitan niye ing panyulong karing balang metong kaya kayo. Nune lalong maigit bitbitan niye karing puso yu. Ing metong akabias non apagkalubnon ing Diyos kaya kayo. Nano manasono alayang puwang. Ing nano mong pamidake karing balang kekong kasarilinan. Nano manasano alayang dake, lalo na kekong manungkulan. Ing sablang kabagayan ayan timong linto at mayakit karing balang metong ke kayo. Sana maging kabyas ng lo. Sana lalong maigit tumibeyo ing tawong at iyo king kasalpantayanan. Uling ing Diyos babienang alang kulang karing balang metong ke kayo ing ke kayong kailangan. Aniya sano lalong maigit balen. Ngening ing sebo daratang iyong malino ke kayo. Pakikuwanan niyo sa alang lunto at mayakit. Ing ikayo mismo ing labugan niye ing sibol ayatiyo. Nune lalong maigit, bitbitan nyo karing kekong sarili. Ngeneng ing dalise kayo pa yon ang panglugod no ng Diyos ke kayo atiyo.
Eyo sa namalyaring painon din ke kong kasarilinan. Nune lalong maigit magpakabata kayo. Nune lalong maigit magsikap kayo. Pakit yupin king Diyos, ing ikayo tunenong mamintuding sarili yu. King ikayo tunenong mayakit, ing metong nakong alagad nitang Kristong at iyubabo. Besa kayo ang ponali, ngening metayid kayo king lagyuno ning Espiritu Santo, itang subok at iyo karing balang biyo. Mupin, ing Diyos enay biye ingeno akargon ing tao. Ing Diyos enatulutan at ing kayang sasakupan ing mikakawanilo. Nune ing Diyos ing burino karing balang metong ke kayo. Ing lalo yung pikakan lapitan ding pusuyo. Metayid kayo at may kakilala. Iting sablang bagay sano maging kabyas ng lo karing balang metong ke kayo. Sano ring sablang bagay ababieno ng Diyos ke kayo. Ing panyulong lo king lagyunan ning pamanualayo. Ding hanggang mayap yung dapat nga na ning kakong amano. Panuanano ng Diyos karing balang saglit na rin kekong pamanya pa. Union espretis mo, king ke kayong pangayatiyo, pakabitasan yu sano ing metong kayong modelo, metong kayong uliron amalyaring tangalon daring tao, uling ikayo, igit no ing belwan nyo king lagyuno nitang kekong ginu. Lalo ko ping sumulong, king bando napakarin ning ke kayong kapag nason, ang giyamang ing subok at iyo ke kayo. Boring sabiyon lalawano ning Diyos ding balang pusuyo, nung nuanti ing tetagon ampong tibayan daring kekong panamdam. Metong mo ing lugod, metong mo ing upaya na ning Diyos adaratang kaya kayo. Pagmasusyan at pagsikapan na saning manuwalang tao, iting sablang bagay maging mayan sana kaya kayo man. Ing Diyos ing kayang patnube, karing tawong maniwala ampong maminto kayo, iti kumawang magpakapilan man. Kaya beye ing kalam karing kaya kayong mayop apamanyapat king buri ng Kristo. Kaya beye ing lugod balang darapat iyo ing balang metong kaya kayo. Kayang bang lalong magit alang maging lunto kapintasan karing balang metong kaya kayo. Pakikuwanan nyo pin king kaya kayong katungkulan. Aliwa mo ding may sabing manungkulan. Ang kay kong membro metong kayo mo king kayaryan babo. Yabe-yabe kopin. Supilan yu itang hanggang marok karing balang sarili yu. Nune ampunan yung lalong maygit. Ing kalam amayumo. Ing kalam amayubong pagkalubno ng Diyos kaya kayo. Tumipon ko ikong sablo. King pimandiyon ay malyaring masisintang. Maging ding kalawang ang pong pulilya ela maryaring apangan. Tipunan niyo itang kabyas no ng pong pibandiyon ameni batbabo. Bang kanito itang nabang tanggapanin ning balang metong kaya kayo. Mapanalangin kayo ikayungon. Sablang manungkulan, mipapagbante kayo. Nung atin sanong mipapatudtud kaya kayo. Ating metong akulayit. Aboses na ning Ginoo bang malyaring damdaman nyo.
Papanatilian yu ikong sabla ing kapayapan karing pusoyo. Papanatilian yu karing sarili yu itang kapayapan amenibat babo. Kaya kayo nanuman alaneng puwang ingiyato. Uling enako kingiyato. Manualo ang ni akanakong disan. Wapin takbang na kong takbang, hanggang akwang dasan, itang tunay yung parasan. Eya sana malyaring payali, ing balang metong kaya kayo. Uling ding tinggap yung tungkulan king Diyos, kapilan mon, deti tungkulan nyo lo. Ang goking tauleng singap no aning kekong ginawa. Pahinto na ano ning Diyos. Ing balang metong ke kayo. Nung neno ing tune misadsod. Karing tinggap ng tungkulan. Pasalamat yung Diyos ke kayo. Karing milabas yung anibersaryo. Ayan timong pasalamat, sibul lakarinan. Itang hanggang kapagalan, ametangal ke kayo. Ing Diyos, yano yung balang mablas, karing mayap adepati. Mikakalugod kayo, ikayungan. At mi papamatawad, karing mi kasala ke kayungan. Uling ing Diyos, paintunanong pilit, ding mayap ng sundalos king biye. Nung kapilan lo, iti at misusugatan, iti kaya kayong tandanan lalo lang tatapang. May git ko kareti, pakit yupin king ikayo metong muing takbang yu king lagyo naning espiritismo. King ikayo metayid kayong ganap karing amano na nitang kekong ginu. Nano manasano alayang puwang ing nano mang kamalyan karing balang panggaloy. Mipapamatawad kayo karing may kasala kaya kayo. Uling iti yung dapat ampong matulid king kaya kayong kapanwanan. Aniyo ading kabyas non pagkalabno ng Diyos kaya kayo. King banting upayang alang malili at masintang metong man kaya kayo. Ing lugod ko at ing kanakong patnube kumawang kaya kayo. Mapanalangin kayo ikayungan. Makipantukan ko king Diyos. Ing king sana alang malyaring matangal ang timong masintang ke kayo metong wan. Ningat kayo, ikong sabla, karing balang panabilin ababiyemi ke kayo. Dakal asalamat, ilareti ding binyeko king ke kayong katipun. Adios ing bendesyon. Sablangeni panabangke kaya kayungan. Matuwa ampon anak lalakit babay. Ing mga lawot kongan king nanumang kapanamdaman. Ing lugod adalise at kalamno at tupayan ng ginu paragulan niya karing balang pusoyo. Sinuyo king kaya kayong pamitipon. Adios ke kong sabla, Santa Veronica, paitas na kumaris.
Dahil po salamat king katamong kwayat. Muna po payabot kaya po yung maya pa oras. King kaya katamong pong mayopayang Ginoong Diyos at kaya kayo pong sablang pengari may ang pong kapatid king salpantayanan. Masayang abak po kaya katamongan at ing kalam na ni po ng Diyos at yung makatugtog kaya katamo king oras iti makayantabe ya po ing mayopayang Ginoong Diyos at kaya be tayo pong
educating ini. At pasalamatan tayo po sana. Ikikatamang ginin Diyos. Muling sinabi na po ng Espiritong tinipanan din na itang kapuryanan pong kapasalamatan sana makanyan tayo po kanong babya kaya king Aldoldo. Pagkalub na po ikikatamong persa ang pong sikanan. Ing BMP param na po ikikatamong pasalamatan taon po makayat tangin ni king oras sa iti. At makayan niya pong milabas matiwasay ang pong masaya na ingkaya katamo pong milabas sa anibersaryo. Kinlugod na po ni nga pong Ginoo. Masayaya pong agawata mo ang pong mapayapa. Kapamilata na po itang pamisasan metong tamang pong pamikakalugod. Ita pong kakatamong kapagnasan. Makaya niya pong may panwanan, may pagkalop kaya katam. At atin tamo pong temang pag-aralan ngayon apin po yung obispo. Usually po, yung salitang obispo ngayon daramdaman tayo po na kareng kakikatamong kapatid katoliko. Yung obispo nga manuwanda po, apin po itang pera matas da king metong lugar. Halimbawa po kining Pilipinas, balang lugar atin lang pong tatalagang obispo. Halimbawa kini pong Pampanga, atin niya pong sariling obispo. Tarlac, atin niya pong sariling obispo. So kitang metong lugar atin lang pong tatalagang obispo ne. Karang kaya katamong kapatid katoliko. Pero ikatama pong espiritista o atsuking pamagaral espiritismo, ingkaya katama pong kapatiran, bububuan de po reng mapilan ne. At intamo pong amanwan na Pangulo, Kaduang Pangulo, Sekretary, hanggang na po kitang pababa, at intamo pong amanwan na gabinetis. So marakalya po amapilan amalyaring gagalo king kaya katamo pong kasalpantayanan na po. So ing kaya katamo pong ginin Diyos makain niya pong menalagan karembalang tipanan o kural akayang sasakupan. Ing ginin Diyos telagano po ring mapilan bang makanyano pong panimunan ang pong maging leader da po lalong-lalo na po retang sasalpantaya kaya ne po. At paintulutan na po kaya ng gining Diyos na pwede langan mga siwa po ninuman italaga na po ng kikatamang gining Diyos bang mga siwa. Nanula po kaya rin kayang pamantayan bang ibili niya po ing metong ataw king kapamahalahan o kapamanga siwa. Atin pong makasulat kini pong Exodo Kapitulo 18, versikulo 21. Kung ngino po retang tatalaganan eh. Bukod kaniti, manintun ka king balayan karen taong makiyagyo. Anti mo ding tatakot king Diyos. Lalaking king katutuan, mimimwa king matulid pakinabang. At ilang ibili mo karela bang maging perapon ka rin libo-libo, perapon ka rin dinadinalan, perapon ka rin limampulo at perapon ka rin pulo-pulo. So, mumuna po palang maging katangian na dapat o pamantayan na ng gining Diyos bang italaga niya po ing metong ataw, bang manibala ka rin kayang pungkuran. Kailangan po number 1, atin niya pong takot king Diyos. Ano niya pong kahalaga king metong manibala? Ing dapat atin niya pa mong takot king Diyos. Uling makananong niya pong pamahalahan ing metong atipanan nung ing mani muna alaya pong takot king Diyos. Nano pata, ing sablang bagay nung alayan takot king Diyos. Ing sablang bagay maging marawak. Niya po balo ing katuliran uling iya po tatakot king Diyos. Kailangan lalaking king katutuan, kailangan po tutuya atin niyang pamagtapat. Number 1 niya pong dilito.
Kailangan tatanggapan niya pong tapat. Itang katungkulan ami pagkalob kayo. Uling, nano po yung sinabi na ning Banal na Espiritu nandin, ingkanon pitanggap ka rin katungkulan, kapilan man ene makayatras. Kapilan man tungkulan nila. So, nano patapo? Isto pong yung metong atungkulan, tinggap may kingkiyang sarili, lalong-lalo na ikatamo pong manimuna, itamo pong opisyalis. Kapilang man pala, iti katungkulan mo ne. Nakapuka nung makayatras. Nano patapo, maging mapapatadya mo pala kapag intaw metene. So, hanggang mabiyaya po yung metong nga tao at yung babaw sulit. Itang katungkulan na may pagkalob kayo, katungkulan eh. May maging matulid na pakinabang. Kailangan po talaga maging mapagsaliksik ya, yung metong mani muna. Kailangan balo no po kapanamdaman, din balang metong kasasakupan. Po makasarili. Uling po, masakit mo rin po yung manungkulan. Nung pong dinalan la po rin kaya kang sasakupan, dinalan la katao rin kaya kang sasakupan, dinalan la pong ugali rin kaya kang pakibagayan. Uling balo tamo po para-parehas ugali. Ing ugali mo po, may po panintunan king ugali na ning kalupa mong tao, uling may po kalupa ugali, makanya niya po ito. Kanya po, bilang mamuntukan, ang pong opisyalis na pong kasakit, uling makibagay kang ampu, kareng ugali da po rin kaya sasakupan. At kailangan atin niya pong pamaningat king sarili na. Ano pong kaulagay ini, king metong manungkulan, importante ya po ini. Kailangan, mingat ka karembalang galo mo, mingat ka karembalang kimot mo, uling masagit po, king metong manungkulan, atin niya pong apo na ing metong akirang sasakupan. Kaya sabyanan pa po, manungkulan niya pa mo, makanya niya gagawan. Ne po, lalong-lalo na po, nung hindi kaya ka pong miyembros, mapagmasidla karembalang kimot mo. Kaya nitong mumunang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 16, atin pong mga niling makasulat. Anyan na pong kaulaga ing pamaningat. Ingatan mo ing kayang sarili at ing tuturo mo. Nano pata, mahulaga pong dili na ing tuturo mo naman ating kaingatan. Uling, isto pong sinabi may kiningarap, mo na po apahal yan. Nung sinabi ka pong kalaraman, mo na po ay stop to. Sinabi na kang kalaraman eh. Manatili ka rin bagay adeti, uling king pamanyapat mo kaniti, aligtas mo yung kaya kang sarili, ang tinaman din kaya kang magaramdam. Nando patapo, nung ating ka pong kaingatan king kaya kang sarili, aliwa mo po yung kaya kang sarili, ding malyaring aligtas mo. Noon anti mo rin po rin magaramdam. Anya po, nung sablang bagay sa sketi, sasabihan mo king katutuan, makayagpang king kaboryana po na ning hapong ginu, deta mo rin pong magiramdam kaya aliligtas mo lang, makanano pong bagay, kapamilatan na po retang istong dimdam de po itang pamagaral, itang amanong iba't king hapong ginu. At makanyan de pong in-apply king karelambe, kitang bagay nga reto, at tutukin mo po kitang mayat, kitang matulid. Nung malyaring, kitang bagay agagawa ng makayagpang kareng kautusan na po ni nga pong makanya na pong ababayo in kayang sarili. Makanya niya pong makapagbayo. Makanya na pong lulukas itang matong baluti king kayang pangasarili. Kitang ditak-ditak. Kaya mahulaga po king kakatamong sarili na kailangan agyo tayo pong pamahalaan itamo pong manungkulan king kakatamong sarili. Na pong kahulagay ito. Kailangan pamahalaan tayo pa yung kikatamong sarili. Bangkanta naman, detang kikatamo pong sasakupan ng members, makanyang tala naman pong apamahalaan. Uling, may po apamahalaan, ing metong akapatir, nung ing kikapong sarili, miya naman po wag yung pamahalaan. Kanya nakatamo pong karakal, lababaywan, itamo pong atsuking katungkulan. Dapat maging sinabi na po ng Banal na Espiritu nandin, dapat ka maging masanting yang modelo, masanting yang halimbawa, o metong yang uliran. Ing metong mga siwa.
Ano po kining Tito 2:7, ano po, itang maging uliran niya. King kiganaganang bago, pakilala ka, king ika, metong kang uliran. Ita po, apin po itang aman tamo. Maging metong tamo pong uliran. Kanyapin po, aliwa mo po rin, kaya katamo pong sasakupan din babantin tamo Nune pati na mo rin po yung kaya katamong sarili. Uling dapat uliran tamo po kano itamang manangkulan. Karing kaya katamong sasakupan. Karing maya pa dapat, tapo, dapat uliran tamo po, karing maya pa dapat. Aligitang dapat, karapat dapat. Kingkirang doktrina, pakilala mo yung alang kasiran ing katayimtiman. Baloy po ating metong awento ating pong metong matungay ni ating niya pong apansinan adwang lalaking maglinis, mamalis. O makanya naman din tao rin yan. Alalo yata rin favoren dala rin manong kulan dayan at ilang adwang mamalis. Yan itang metong nga taong po itahiya mamin luplepita na lang kitnang hanala. O kaya ikayo mga adwang mamalis no ko rin laring abe yun, no ko rin laring manong kulan nyo. Kukot na po, uling adwa lang ikinang mamalis maglinis king paligid. Baloy po, ning tutunan ini, ako po yung pangulo at yan naman po yung busy ko. Atin po ito, magumpisa po, king metong nga tao, king manong kulang, kailangan magumpisa itang sablang bagay king kayang sarili. Halimbawa, atong ating tamo pong aktibidades o mga programo o metong nga project dapat kailangan gawat o metong aplikasyon doon kailangan po mumunaya pong dili deng manungkulan. Kaya sabi atin po ping kasabihan na nabisa ka po kanong manungkulan, kailangan payalipin ka pa po. At siya po kining kay, laban tayo po, kining Marcos, Kapitulo 10, versikulo 43 hanggang pong 45. Garing niya po, nung po magkamali. Kailangan mumuna pa yung sablang bagay king manungkulan. Ay ni po. Dapat yung maging talasuyuyo. Nanapatapo, nung bisa ka nung maging margul, kailangan mo muna pandili ing maging talasuyo ka, ing maging alipin ka pa mo. 44 po, taglus tayo. At yung bisang maging mumuna kaya kayo, yung maging talasuyo ding sabla, apin po ito. Magumpisa po kaya pa. King 45. Uling agyang yung anak ng tao mineketing suywanda, nung bayang sumuyo. At bang ibyan na yung kayang beking ikayat bus dating dakal. Balo tanawang po anyang binatang yakinin kaya katamang ginong Yesus. Aya po pepasuyo nun den tao po ilang siwano. Iya pong may serbisyo karen taong. Balo tanawang po iya ing anak na ang bugtong din kaya katamang ginong Diyos. Pero ena po pepakit kaya katamo yung pangayanak na ng kaya katamang ginong Diyos. Nune iya pong sinuyo kaya katamo. At binyene pa ing kayang bang maya busta mo po kareng kaya katamang kasalanan. Kaya kailangan pala nung metong ka po kareng manungkulan, kaya ka magumpisa itang akbang, ikang maging frontliner po, ikang mumuna. Bayo po din kaya kang sasakupan. Ita po, ing sasabihan na po ng Biblia aliwa po itang. At kailangan makanyang tangang pong ay po. At nanula po kaya rin maging katangian o karampatan bilang obispo. Po. Kini pong mumunang Timoteo, Kapitulo 3, 1 hanggang 4. Nanula po rin alawang katangian na pa. Nung itamo po magnasa tamong maging metong manungkulan. Tapat yaing kasebian, nung ing metong tao magnasayang maging obispo. Mayap dapat ing nasa, 2. Kailangan king ing obispo alayang kapintasan. So, metong niya po ka rin katangian na dapat taglayan na po na rin nung magnasa tamo pong maging metong amanong kulan niya.
asawa ni ning metong mong babae. So, bawal na bawal po natin yung pong number 2. Kailangan metong yamo po. Uling sagrado ya po, ingkaya katamo pong pamagpamilya. Anya, makanya na pong babawal ng kaya katamo ganun Diyos. Kailangan ka metong mo, ing asawa na. Mapaniti, maisip at mayayusan. So, kailangan na tsuya po king kaayusan kung pa rin sabihan itang hiya po mahilig king gulo. Number 1 ito. Mapanampun, karampatan niya king pamanuro. 3. Mapamulyo. Hindi po. Minsan po kasi pag mapalay na kabuntok, minsan na mahiwasan. Lalo na nung nakapakiramdaman din kaya kang pagisabyan kung minsan na mahiwasan makabulyo ka. Pero pala ko na po pala itanong metong nga kanong obispo, kailangan mapamulyo. Tampalasan, nung magana ka, palpakitwa, malugod king kwarto. Yung panahon tanga po kasi ngayon, sabi dano mo, gastos yan So, itang malugod king kwarto, naman po siguro buris sa binitang, itama po, balutan naman, nung halakang pera ngayon medyo masaitin din nung halakang king material bagay. Itang burin na po kong sabihan na, naman tang sobra-sobra. Itang giginwan mo yung pera. So, ita po, na po masanting ita nung giginwan mo na yung pera. Ita po, na po burin nga pong ginong ita. Metong yang mamahalang mayap king sarili ng bale. So, pong ka-importante po yun Ita mo pong atsuking kasalpantayan na nalo ng manungkulan. Wapin naman po, makanano may pong pamahalaan yung meto nga kapatiran. Nung king sarili mong bale, yung pamilya mo, may yung pamahalaan. Number 1 niya po ito. Kanita po, kitang bagay akit na po nung nano ka po klaseng manungkulan. Nung agyong may pamahalaan yung kayang sariling babe, nano pa yung nabilog na iglesia, agyong may munang pong pamahalaan. Sa sakupuan na labing kayang anak yung lubos akayanan. So, tamo po kitang din kayang anak atin lang respeto o pamagalang bilang karelang pengari. So, itama pong atsuking katungkulan ngayon sabi natin po, yung katungkulan kano hanggang yaramate, katungkulan niya pa mo rin. So, atsunamo po kitang nung makanano tayo pong galawan, yung kaya katamang katungkulan. Di na nakatamo pong guidelines o di na nakatamo pong guiding nga pong ginoo. Kung makanano tayo po galawan yung kaya katamang katungkulan. Bang makanyang tayo pong agawang ating king kaayusan ang pong kahininan. Siguro din mo po rin malyaring ayabi ako pong dita ka pa mag-aral kayo at dakala pa po rin malyaring magsalita malibang ka na mo. At pasilaya po, payabot kayo po yung maya payoras. Salamat po. Dakal pong salamat ka Brother Joey. Maus ko po karengkeng lalam, metong pengari, karengkeng pong lalam, latam pong aliwang awsan ng ingkaya katang kapatada Dani David bilang pengari. Paninayin tayo po. Mama ko na pa mo puwata, baya pong mikating pagkakataon. Maya pa habak po kay Kongan. Pasalamat kung maragol mo na kayong Diyos. King kayabakan na iti, king makanya nakatamong tinupod ng mapamatulang Espiritu Santo, bating turwana nakatamo nung lang daw patanggapan. Iya ko po, alala pong hanggang rin ko pasalamatan king Ginong Diyos nung mananong na akong pinubayan. Adyang ala ko kaya ti mani munaya. Iya ko po patutuko king kasalpantayan ng tamo tutuya. King iya ko malaman na kung sasalpantaya o magipag-aral king kakatang kasalpantayanan.
At nung ing metong nga tao, ing gawa ng katungkulan na in Diyos, diyan ang biyaya at panubayani. At sana po kinkakatamong pa mag-aral, kinkakatang kasalpantayanan na tamo po sana sasayad at gawin ng katungkulan tamo king Aldoldo. Ko po, gano'n ko niya po ngayon, hingga kung pamagsalita kaya kayo, makuna ko po bukas. Kaya na pong susunod. At dakal pong salamat. Lawen niyo po, nung dininan palang oras yung kapatid. Talagang Bisaya palang magsalita niya, kilbit na ako puso. Lalawen ke talagang Bisaya ng talakad eh. Salamat po kang Brother Danny. Yan po metong ya pong pengaring kaya katang kapatid. Alaya pong keliwan keng metong tagapamahala. Brother po, may ragulyang ating takot king kaya katamong ginong Diyos. Kapamilya tanda rin kausukan na aabalo tamo kaya tiging kaya katang kasalpantayanan. Anak da po rin kaya katamong pengaring memundasyon ay ito po yung kayang pengaring kaya katang pengaring Cornelio David ne po. Hila po rin kaya katamong minunang mga siwa o may manungkulan kaya katang minunang mitalakadyayin kaya katang kasalpantayanan. Ngeni po patutwanan da likas-likas ne po. Uli pong mayap lang tinubo rin kaya katamong pengari. King siping na po ning sibol hanggang ngeni hanggang matwa na la ela pamurin po manandamang pali bakit tayo pong sumabi hanggang bagya-bagya na lang mo po lalakad din kay katamong pengari o sabyan na pong manandaman la pero karas na po ning antimong domino antimong tipo na nantikanini pilit pong ingkarelang sarili tatakbang dalaring karelang bitis uling nila mebyasa. Amalyaring ipamahagi da o ibyeda karetang karelang hanak nepo kalupa na yan. Ingke katamong pengari hanggang king kayang anak. Ang garan po retang supling na ingke katamong kapatadadan. Makanya nala na mga atutuki nung atsula po kanyan keni retang anak na malyaring kaya betala naman pong sisimba nepo. Kaya katamang kasalpantayanan. Makanyan niya po ing kapag-aralan. Po po nga intindihan tayo, po tang itanam tayo, kaya katamang puso, maging kareta pong saling lahi hanapin. Mituruya karela ing maya abalita. Po, yan po yung kaya katamang kapag-aralan ngayon, meto nga magpatutula rin kaya katang kapatad, kaya katang kasalpantayanan. Yan po maus tamo ka rin kaya katamong kapatad kayanakan. Ay isipan tamong ila po rin pag-asa na ning kaya katamong kasalpantayanan. Lalo na po king kasalukuyan alang patugot ing karelang sipagan. Lalam na po ning pamanuparan king karelang tungkulan bilang kayanakan. Uling ka rin niya po ing kapigaganakanan ning kaya katamong Ginoo. Abang masigantamo, abang kayanakan tamo. Kilalanan tayo ing kaya katamong Ginong Diyos bang potang tumwatam kalupa na po rin kaya katang kapatad o rin kaya katang pengar. Ala ko pong aliwang ausan nun ing kaya katang kapatad Ielmer Dungkapu paninayin tayo. Ing mumuna po payabot ke po yung maya po abak king kaya katampong Ginong Diyos karin pong piyangari mi opisyalis na tsupo keti babo makanyan mo na po karin kalupa kung kaya nakan na makipag-aral king eskwela na ningbi siguro po may bigla kayo nung tinalakad na ako naman po, Keti. Diyan po ako may bigla ako na may dinana ako naman pong oras. Pero ulit-ulit may pong sasabyan ng tunay sundalos ng Diyos. Boy Scout siya po. Nga na po ning kaya katamong tema, obispo na po na.
Nung pong king katamong kapatiran, tayo pong daramdaman ng salitang IT. Abi napin po ning metong pengari, sabi na po, karenya po kanong katoliko. Pero nung hiyambing me po king katamo, may ngariya naman pong manungkulan, no? At yung matas sa posisyon. Ne po? Nano po kaya yung dapat taglayan na ning metong obispo? Nano po kaya yung dapat na kayo? Na kailangan de po na karapat dapat siya na metong maging mamuntukan. Basan tayo po king katamong referensya nga na po king Tito 1:7, ang gaya pong 8. Sapagkat dapat na ang obispo ay walang kapintasan, palibhasa siya'y katiwala ng Diyos, hindi mapagsariling kalooban, hindi magagalitin, hindi manggugulo, hindi palaaway, hindi masakim sa mahalay na kapakinabangan. Nga na po king 8, kundi mapagpatuloy, maibigin sa mabuti, mahinahon, ang pag-iisip, matuwid, banal, mapagpigil. Yapin po ang katangian na ning metong nga obispo na kailangan taglaya na po ning metong nga mamuntukan. Bangkanita po, sa kupane po yung metong nga iglesia. Kailangan po hanapin po kahit ng Tito 2:7, metong niya pong maging uliran. Uliran po king mayap. Uliran kang mabuting gawa. Nga hanapin po, na sinabi na mo naman po ng kakatamong referensya. Na ano pa po, kailangan po nung managit siya pong metong nga malating busbus, king metong nga mabilog ay iglesia. Na po kailangan pong paragulan pa iti. Nune kailangan pa pong initakpan. Bangkanitang pong masisira yung metong nga iglesia. Makaya niya po yung metong nga obispo. Talatakap niya po king metong nga sira na ning metong nung halimbawa na mo po ing metong nga bubungan nung atin niya pong busbus takpan po iti po paragulan po ne po eya po makayato ing metong nga obispo uning anjang nanan niyo pong lawan ing espiritu salang niya po king laman at ing laman salang niya po king espiritu. Lawan tayo pong referensya kaya ni pong Galatia 5:17. Lawan tayo po. Na yung kailangan ng metong obispo ay po makayato. Sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa espiritu, at ang espiritu ay laban sa laman. Sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban, upang wag ninyong gawin ng bagay na inyong ibigin. Nanay po waring metong obispo. Gagampanan po yung katungkulan ng metong Diyos. Pang-speakin niya pong espiritu ito. Kailangan po yung metong obispo po may abi ko po makayato o yung laman. Uning laman sasalangsang niya po king espiritu at yung espiritu salangsang niya naman po king laman. Metong pa po ang referensya na po kailangan po yung metong obispo sasalangsang niya po king marok at aanib niya po king mayap. Lawentan naman po yung metong asitas king Roma 12:9. Nga na po, ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Mo po metong king obispo, mo po sasabihan king obispo ini. Kailangan ning mamuntukan mo po kabudtaglayan ini. Nunay tamongan po. Ala pong magaling nga mamuntukan nung alala po ring miyembro. At kailangan po, kamo po kabud tagapagsalita king metong nune. Kamo po kabud pakiramdam. Nune, ing metong nga mamuntukan, kailangan niya naman po gawa king kaburyanan ng Diyos. Nanan me po yung magaling nga tagapagsalita, nung naman po mayayakit king kayang gawa. Basan tayo po, kini pong Santiago 2:12, 2:22, kadua na po nitan 24. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa at sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal lang pananampalataya. Nga na po mo po kabud,
ing metong nga mamuntukan o ing king kabulugan na iglesia, na itamo kabudtamo po sa salpantaya. Uning ing kasalpantaya na nga lang dapat, maging bawagya mo po king karapanan ng Diyos. At nung rin ing kasalpantaya na nga iti, didinan tayo pong gawa, maging sakdalya po yung kakatamong pananampalataya. Kaya pong 24, nga na po, nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gaway, inaaring ganap ang tao at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. May banggit siya po. Kailangan mo naman po, ing metong nga mamuntukan, sinabi na rin po ning kakatamong piyangariken, na nung dinalan na rin kayang sasakupan, maging dinalan niya naman po yung kayang ugali. Pero, retang dinalan na reta, maging metong lamo, dapat panamdam. At maging metong lamo, metong mo yung maging dang kay. Maging metong lamo panamdam na po. Kumbaga po, king kaburyana po ning Diyos. Na po. Pero, makanyan man po, nung ing metong nga obispo, kailangan po metong niya pinpunguliran. Pero nung ngiti, metong niya pong katatakiran, pumalyari maging mamuntukan. Nano po kaya sinabi na ning Biblia, karing katatakiran. Nga na po king Mateo 18:6. Datapwat sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliit na ito na nagsisimpalataya sa akin ay may pakikinabangan pa siya kung bitinan ng kanyang leeg ng isang malaking batong gilingan at siya'y ilubog sa kalaliman ng dagat. Nano pong burisabyanan nito? Alaya pong pakinabang nung ika metong kapong katatakiran. Lalot na po nung metong mamuntukan katatakiran niya. Maya pang magbaba na kamo king kaya kang pwestong nung metong kamakanta. Kasing metong mamuntukan, maging buntok dayangan po, mamuntukan. Buntok. Maging buntok dayangan po. Yung mabilog ay iglesia. Karing miyembro. Kumbaga, yung kailangan maging role model. Pero minsan po kapatad, eta naman po halingad king kaya katamong kaisipan na yung malilyari keti. Na nung minsan, ing mali po, ya po yung maging mayap. Karing aliwang panlalawe daring tao. Mapapalyari po iti. Pati po king Biblia, masasabi po iti. Lawen tayo po, king mga ngaral o Ecclesiastes 8:14. Ecclesiastes 8:14 po. Nga na po, may walang kabuluhan na nangyayari sa lupa, na may mga tuwid na tao na kinakakapangyarihan ng ayon sa gawa ng masama. Muli, may mga masasamang tao na kinakakapangyarihan ng ayon sa gawa ng matuwid. Aking sinabi, na ito man ay walang kabuluhan. Ne po? Impong mali na maging mayap king panlalawe daring ngaliwang tao. Alaya pong kabuluhan nito king harapan na puning kaya katamon Diyos. At bilang panalwi po, kaya pong ngumunang Korinto 13:11, para po ka rin kalupa kong kainakan, at mapilan po ka rin mga to. Nang ako'y bata pa, ay nagsasalita akong gaya ng bata. Nagdaramdam akong gaya ng bata. Nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayong maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang aking bagay ng pagkabata. Ne po? At yuta na po Kenny, magitutuanan ta na rin po. Uning gawan ta na po yung kaya katamong katungkulan. Nune, nung bursabyan na po ni Kenny, ing matuwang baluti na niyang at yuta mo pa king panglaman ka nito. Na ngeni, at yuta na po Kenny, may hubog. Kailangan po lakuwanta na po kano ito. Lalong-lalo na po karing kapatag kong kaya nakan, magumpisa na po ka na ako. Maging seryoso ta na po sana karing kaya katamong balang gagawan.
Kami pong kapatad, kaya nakan, pasalamat kayo po, kabang anak kayo po kasi may ngari kayo pong labong na malyari pa pong ibaluktot. Karen pong pag matulid mi, na naman po dapat matulid. At sana po maging metong kemo naman pong bamboo o kawayan na datangin panahon, makanyang kaya pong minusbong at mabiyasa kaya po sanang duko. Una na po kanako, pasibayo po, maya paabak po kaya kayungan. At epo talwi, ing pamagteksto ko ngayon ni kaya kayo. Dakal pong salamat kang Elmer. Ne po, lawentala po rin kaya katamong kabataan. Ngayon na po, huli pong ITEC na. Biyasa na pong magsalita. Ne po, huli pong mituro karelaman, di ba't kinsimula. Ne po, rin po, pag maragultala rin kaya katang kayanakan, kabataan ngayon ngayon po, kabataan niya naman po ini. Metong niya naman pong kayanakan. Huli pong dinantala ng mga pagkakataon, dahil kaya katamong kapatid na kayanakan. Ala pong aliwang awsan tamo, nung ay kapatid na Jayal, Beleno po. Una po sa lahat, ay, Tagalog yun. Gusto po kasi ng ating mga namumuno sa ating kapatiran ay gawing Tagalog ang ating kapulungan. Kahit sa araw lang ng Sabat, tayo magsanay. Pero sa totoo po nun, dahil para-pareho naman po tayong Kapampangan, kakampapanganin ko na rin po. Muna po, kin Diyos, na payabot kayo po yung mayap oras. Mumuna po kayo, kadwa po, karang manungkulan, at yun po, kini, king lunduyan na ini, payabot kayo po yung mayap, abak kaya kayungan, kalupo karang pengari, ang popong kapatid, ang makipag-aral, king eskwelahan na nimbi. Totoo po ito nga manuanin ka na kung kapatid kayo nakan, mapalad kami po, kami pong kayo nakan, abang anak kepa, mababiyasa kami king makanining kabagayan. Uling pong pablasang kanita rin katamong meging pundadores manungkulan king katamong sentro. Ila po matuano pong mayabit king kasalpantayanan. No read, no write. Kay ba't po nung misan talagang masakit la pa pong mamasa, lalo na rin katamong revelasyon. Datapwati kami pong kainakan. Uling po yung high-tech, sabihan dapin high-tech. Agad kaya pong may yubog king makanining kabagayan o makanining maging okasyon na ningkikatamong kasalpantayanan. Anya mapalad kami po, itang binasa ng last reference ng kanakong kapatid na kainakan, anak kong kaswelong may kabasaan na iwan mo ang iyong pagkabata. Diyan panganak ka, nung inabit na ka ng kasalpantayanan na ini, agyo mo na yung lakwan, yung anak mo. Kumbaga, king mababong salita, maging matured ka. Datapot bayan kayo po sulungan, yung kanakong pamagsalita, king kaya kayong harapan. At hindi mo pong tinapay ang pag-aralan, pidakditakan yan yung orasay ni, apin po yung temang obispo. Ini pong obispo ngayon ni, sinabi na ning kaya katamong pengari minun ang magsalita. Mababanggi ini, darandaman tamo, kareng kapatad tamo, Catholicism, king aluwang partina ng kaya katamong lugar. Kaya katamo pong katuwang espiritismo. At intamo pong ausa na obispo. Apin po, sinabi na nandin, apin po yung mamuntukan, kaduang mamuntukan, at peka masagli pong sabihan yung karela atin pong obispo, kareng bawang lugar. Kaya katamo po atin pong maging direktor, diretiba, naning balang region, at kaya katamo pong tatalnananan. Kalup na po, tamo, makayander tamo po, kaya katang bandera, lawin niya po, Region 7A. At intamo pong balang region, Region 1, Region 2, itamo po, makadepende itamo po, King Region 7A. Bayo kaya po suglungan yung tema, bibigay kaya po yung condolence ko
pagigirami na po, live tamo po, live streaming, king pamuluan na po ng Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, the former President General na ninggi katamong pamunuan, Hermano Florencio A. Juan Jr., inauna po ni Bie, king Bie Espiritu, anya pong milabasan na yado, makaburol ya po yata kita sentro na o na yung balita po yata, na po dalaking sentro general. Condolence po, kareng pamilyang Juan, ang po pamilya na pong Florencio Juan, nalikwa na po Gimbie Espiritu. Sulungan kayo po. At pong mababasa king mga bilang 27:16. Basan tayo po. Mga bilang 27:16. Maghalal ang Panginoon, ang Diyos ng mga diwa ng lahat, ng laman ng isang lalaki sa kapisanan. Ita mo po bilang katuruang espiritismo. Maglalta mo pong metong alalaki o diwa darengega na gana pong laman. Anyapin po yung masasabi nung minsan, sabi dareng aliwa, ba't gewayeng mamuntukan niya nana, ala na yung mga intindihan. Dadaputin Diyos po ganaganang bagay at yung ngampong reason. Anya po siguro gawa na yung mamuntukan ng banal ng metong tao ngayon at inya pong pamala king gayambi. At inya pong buring kong sabihan at inya pong buring paywatig o at inya pong buring plano kitang kayambi king pangaubispo na po ng metong mamuntukan nung enong misa nene po ay tindihan ing katuruanan ng apong Ginoo. Ngayon po, naano po ba dapat talaga yung taglayanan ng metong obispo na pilit ng babanggitan ng minunang swagsalita ka na ako? Makasulat po king Tito 1:7. Ini po yung dapat ng taglayan ng metong obispo nung yung metong manalakaran king pangaiglesia na ng Diyos. Sapagkat dapat ay walang kapintasan, palibasa siya'y katiwala ng Diyos, hindi mapagsariling kalooban, hindi magagalitin, hindi mangungulo, hindi pala sa mahal na kapakinabangan. Ngayon po, nung tayong tindihan kaya tapong Tagalog, ayan po yung kapampangan na basa tayong screen, mas malino ya po kaya katamo. Ini po pilit dia pong babanggitan ng kanakong kapatid. Dapat naman pong taglayanan ng metong obispo, ing makanini pong ugali. Mumuna pong dili dapat kanu maging mapagsariling kalooban. Buri na sabihan kapatad, nung niya ako metong kung mamuntukan, kung naiintindihan ng kanakong sarili. Intindihan ko norat ang kapatad kung lalo na retang tupang manalwa na po king dulwal king karelang kural, ing masanting punggawan kanita, kung kilalanan o kaya ning kanakong sarili. Nung naretang tupang milako king karalang kuralan, ilang mumuna ko pong abitan na tibalik king kuralan ang makayatsu antimo king iglesia na ng Diyos. At pantauli po, kini po mumunang Korinto 4:1 ang gaya pong 2. Baka nita po medyo boss ka nagayaman po Ipalagay nga kami ng sinuman ng mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng hiwaga ng Diyos. 2. Bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Dapat po pala, metong nga obispo, metong nga ministro, metong nga mamuntukan na ng kikatang nga salpantayanan, makipagtapatay niya po kinga pong Ginoo. Alwa po itang kayang sarili, nunay itang kaburyanan ng igpa, ang po yung kaburyanan po ng Espiritu Santo, ya pong dapat ng taglayan at pahiral kay mismong kilub na ng iglesia. Ako po, manal, kung kayong banalayarapan, ang ganang ko po yung kanakong pamagsalita, doon ay metong ko naman pong makipag-aral at metong amatenakan alang sawang susulong king kaburyan ng Diyos. King pong buong Diyos, king kapurian, condolence po, king former president na po ng UECFI, may payabak nga po kayo to be God all the glory. Salamat po. Bala ko po, mag-speech yung presidente. Putaputin yung potential na po. Malayo po.
datay ngaldo, metong yan namang milukluk ka rin yung magding leader na po, ng katang kasalpantayanan. Po. Isto pong magsalita la rin kabataan, yung kay may bugkong may papayal sa kaya ka na akong luklukan na. Excite ko po kaya karelang kabyas nan ngayon uling. Pero ini po, kareng kapatada kaya nakan, uling pungin kaya kayong pwesto ngayon, kaya naan kayo, sabi napin na tsuya kaya ning imbut na, ning kaya katamong yato, nung minsan, pero mapalad tampa mo rin, ita mo pong anak da, o ita mong kayanakan ketiking sibol, na atin tamo pong takot king Diyos. Kasi po nung alalang takot din kay katanga anak ngayon, potagetang video game karin latyo. Po, karin tala paninin tunan. Pero makanyan man po, yunada po yung obrada king kay katamong Diyos, uli pong sabi na, nalaking yato, uling may yaus nala, abang kaya na kanla, kining kaya katang kasalpantayanan, anya nung minsan tatagyan da na itang lakad dan, imbes na po manalbela pong sine, niyayagkatan, ilang nibabarkada, makirandam na lamo po, karing amano na ning kaya katamong Gino. Palakpakan tala po rin ning kaya katang kabataan. Dakalya pa po yung oras, bala mo ating pangmidinan kayang lalam, po. Siguro po magsadyala rin kaya katang pengari. Kayang lalam, po. Ila po rin kaya katamong dinan na orasan pa. Marakalya pa po yung oras. Brother Rick, metong yan naman pong pengari ni. Kakit kaya po, Brother Rick Gomez at siya po kaya lalam. Paninayin tayo po kayang baba. Mayapayabak po at matutula ko po kareng kay katamong kaya nakangenin po at kakitamuing karelang matinakan po at papagmaragultala po rin kay katamong kaya nakan karing karelang pamagalang ngini po kakitamuing pamagsulong generation by generation po kakitamo ing karelang gelingan. At dindamdala po rin, katamo pong tinipang banal, kareng dela na po. At bayo ko po taglus na po, binggitan ni katamong kayanakan. Ita po makipa-condolence, payabot tayo po king katamong condolence king dati tamo pong President General na po. Ning katamong national Hermano Florencio Juan po iya po yung katamong dating President General kita pong February miyelelenyapin niya ang gaya po kitang February yung kayang pamanungkulan po malambat siya pong menungkulan yung katamong pong President General na Florencio Juan king katamong kapatiran anyapin po pinahabot po namin ang aming pagkikadalamhati, pakikiramay sa ating dating Pangulo sa kanyang mga pamilya na si Hermano Florencio Juan. Dito pa sa ngalan po ng Pampanga Provincial Committee 5 at lahat ng sentrong sakop po nito ay kami po ay nakikipagdalamhati at nakikiramay kay dating Pangulong Florencio Juan. At ito po din damtala din kaya katamo pong mino ng may magsalita po kareng delara pong kapag-aralan kay katamo ing amanong delara kay katamo po ing temang ngeni apin po ing obispo pache sinabi tamo pong obispo lerawan de kay katamo din kay katamong minong magsalita nung nano po yung dapat ng taglayan po tang metong kang maging obispo po. So, yung obispo, kailan tulad niya po kay katamong kasalpantayanan, yapin po yung metong amanungkulan po. Metong medinan pagkakataon, bang pamunuan yung kay katamo pong kapatiran po. Emo keng lokal, emo keng provincial, emo keng regional at ang gana po
keng katamong nasyonal. So reta pong mi talagang obispo amalyaring maglingkod karing-karialang pamanuan. Sabi napin ketang may basa, nung no ka rin, nung ing pamamahalaan mo, libu-libu, o dinadinalan, o lumpulo, pulo-pulo, nepo, ating mita talagang obispong bang malyaring mamahala, kareta pong kanya-kanyang estadong kareta. So, dindamtala po, rin kaya katamong kapatid nung makanano deng lerawan, nepo, ang pong dapat ng taglayan ng metong obispo, bisang obispo. Kasi po masakit siya ing maging obispo. Nung lintulad tayo po king katamong mamuntukan, sa bagay po akakit tayo king katamong mamuntukan kini atin yang ganaka, nepo, atin yang kapagpasensyon, nepo, atin yang sipagan, nepo, akakit tamo po king katamong manimuna kini. So ita po ing metong maulagang dapat ng taglayan nepo ning metong manimuna king metong antimong metong local nepo. Anyapin po masakit mo rin itang nung bisa kang maging obispo kailangan nung itang kayakang panugali ketang minunang panahon nepo anyang etapa mayawos kasi kanita pong minunang panahon uling tayo pa makayang balo. Lalong-lalo na po retang alang kapag-aralan king katamong kasalpantayanan. Ala kapaketang tune, tuntunan, malyaring tutuntunan tamong ini. Pero ditak-ditak, nepo, makanyang tamo pong sasamasan, makanyang tamo pong ayusan, banting upayang itang katamong panugali kanitang panawong minuno, makanyang tamong pong reforma. Nepo. Anyapin, may pong mawalagang bagi, na kailangan talaga itamo pong talasalpantaya. Mo po rin maging obispo. Uling dapat itamongan taglayan tayong maging obispo tamo, itamo pong talasalpantaya. Uling pantunana yung Diyos kay katamo na itamo maging obispo tangan. Potang ataglangan tayo po yung maging obispo tamongan. Nepo, keng kay katamo, mo keng kay katamong kasalpantayanan, nunay keng kay katamong sarili. Nepo potang taglayan talareta, nepo, siguro ing metong kongregasyon, antikanini, makanya pong lunto maunlad, nepo. Potang ing metong kapatad, mo na kailangan pang turuanan, mo na kailangan pang sabyanan, uling balo na po ing kayang obligasyon ang po ing tungkulan na king kasalpantayanan. Anyapin, mo ka rin kay katamong maging manungkulan, maging obispo. Nune, itamong ang taglayan tayo itang katangian na ning metong obispo, banting upayang laliya pong mulad, laliya pong santing, ing kay katamong ugnayan, ing kay katamong kasalpantayan. Anyapin po, karetang delara pong sitas din kay katamong megsalitang minuna, metong lapong maulagang bagay, malyari tala pong tandaan ng reta. Nepo. Ilang idatok tamo ka rin kay katamong kaisipan, ilang idatok tamo ka rin kay katamong puso, banting upayang lalo tamo pong apaunlad, kay katamong kasarilinan, at lalong-lalo na po kay katamong kasalpantayanan. Munin po, akit tamo, kay katamo pong kapatiran ngeni, nung makarin, kay katamo meging pamunuan kay Tangaldo, anyang kay katamo pong anibersaryo, di natangla po kay kanini po. Nung kananong patutuanan nung makanano yung kaulagang pisasan metong tamo kay niking Sibol Tagumpay na nimbiye. Nung loka rin, meging alimbawa la po rin kay katamong talaparimuna kini na talagang tunay lang obispo bang malyaring ipakit na po ing panyulong king kay katamong kasalpantayanan. Metong la pong magpatutu, kareng gagawan da rin kay katamo pong kapatad kini, ne po rin kay katamong manungkulan kay tikin Sibol. Ita pong katangian marahil sa sabianda may basa kayong ebanghelyo na dindamtamo rin kay katamo pong manungkulan kini siguro marahil tatanglayan depo yung katangian na ning metong obispo. Uling pong kanong mayayakit yung metong tanaman, amasanting tanaman king kayang kesantingan na bulas nunay itang bunga karinya po mayakit yung metong tanaman. So ikita mo po ing agagawara rin kay katamong manungkulan keti nepo itang katangian talagang sa taglayana ning metong obispo
marahil at ino pong tataglayan ngeni rin kaya katang manungkulan kini. At sana, marahil sana lalo tayong pang magsikap, lalo tayong pang misasan metong panting upayang lalo tala pong agawa at batang nga pala patutuanan pa karetang atsuking duwal king kaya katamong kasalpantayanan ing tune katuruan at tataglayan tamo king kaya katamong kapatiran. Ang ganang ko na lang po kini ring mapilan kong kasiwan at pasibayo, sana lalo tamo pong munlad king kaya katamong kapatiran dakal po salamat at mayababak po. Dakal po nga dakal salamat kang Brother Rick ne po kareng binyen ng mensay kaya katamo. Ang gana po karetang minunang migsalita, ang gana king banal ay espiritu, mamye kapag-aralan kaya katamo, mamyayang patibe ne po kaya katamong anak na, mamyayang guidance kaya katamo, bang malyaring tukyanan ng tao. Uli pong kaya katamong tema ni king kasanting, obispo. Pero po nung minsan mamayat maragul ing responsibilidad ning metong ding manungkulan ne po. Mo po rening mamuntukan nung itamongan pong sablang mga siwa king kaya katamong kasalpantayanan. Uli pong ating panahon nung minsan ding kaya katamong kapatad manungkulan, ating pong panahon nung minsan king karelang sarili kikyakla, ating nung minsan king karelang sarili matulal, agpangket ang karelang akakit karing kaya katamong kapatad. Deni pong kaya katamong kapatad manungkulan alala pong keliwan, kareng pengari, akalupan na ning kaya katang kapatad. Kaya katamong kapatad, atin niyang pamilya, atin niyang anak. Nepo. Ing metong apengaring lalaki, angad na pong proteksjonane ing kayang pamilya. Nung ating panahon, amanandaman niya ing kayang anak. Nung ating panahon, ing kayang anak, masusugat siya. Metong niya namang pong manasakit, ing metong apengari. Kalupa na po king kikatamong kasalpantayanan, lalam na po ning bandera na ning kikatamong kasalpantayanan Union Espiritista Cristiana de Pilipina Incorporada, nung atin la pong sabyan kikatam o kikatamong mikakapatad. Manandaman la po rin kikatamong kapatad. Nung atin tamo pong asabi ka rin kikatamong kapatad, manandaman lang mumuna rin kikatamong kapatad. Amanong kulan. Bakit po? Uling at siya po karela ing kapamaalaan, anong makanano re pong palakad ing kasalpantayanan, nung makanano tayang ipanaral, nung makanano tayang ipabalo ka rin kapatad ing maya pabalita. Dapat malugudya ing kikatamong ginong Diyos, karing balang makirandam, karing balang balugbog, at siya makirandam ngening pinandit. Dapat ing kabyasnanan ng Diyos yang mamutawi ka rin kikatamong puso. Uli pong nung alayo yung lugod, asasabyana kikatamo ng Diyos, makakawani tamo king iglesia. Uling intutuna, ing pahiral na pong parapat na ning meto nga iglesia maya po. Anya nung lumakad tamo, ang makataliwas king iglesia, nino po ding manandaman. Mumuna, rin kikatamo pong mga siwa. Anya pag nasana po ning metong a kongregasyon, o metong nga iglesia ngiti, metong muing lakad, metong muing panandam, uling ya po yung tuturunan ng Diyos kaya katamo. Mapalad tamo po itamong mikakapatad, patunayan tamong alang patugot, na tunay tamong mituruan, king salita, king gawa, ating tamong pamisasan metong. Uling ya po, ing may kintal karing kaya katamong puso, uling ya yung tiruda, ding kaya katamong banal at yaing tiruda ring kaya katamong pundadores na ning kaya katang kasalpantayanan. Hanggang ngeni dingaliwatamong kapatad o pengari kaya betala pang magobro. Dapat ding kaya katamong aliwang pengari nung atatamasa taman po ing kuswelo ngening panahon tam dapat lapong matutula detang kikatamong pengaring memundasyon king kasalpantayanan na ini, na hanggang ngeni
waman alanalu king kikatamong harapan ang makipag-aral la king biyay espiritu matutulalang manakit kikatamo uling ang gangening panahon na iti tatengkilikan tamo ing lugod da pe pamana da kikatamo. Anya sana po kaluguran kapatad king kasalpantayanan nanuman ing subok a dumalan king kikatamong biye nung nanuman ing subok a dumalan king kikatang kasalpantayanan at yutamong miyabe-habe mikakawulan sabi napin meto nga panandam, meto nga kaisipan, meto nga aksyon. Iya po yung kailangan ng kikatang kasalpantayanan. Bilang meto nga manimuna king kasalpantayanan na iti kagumdaring kikatamong kapatad. Emi po panintunan king kikaming sarili na ing dinanyuke pong antikanining karangalan. Dapat napuaywasan ng tao nung minsan nasasabi tam. Pero kami pong kapatad yu, pasalamatan ko la. Reng kapatad, pasasakupa na po ning kikatang kasalpantayanan na iti, lalo na po king Sibol Tagumpena ning biye. Pasalamatan da kayo, ikong sablang miyembro ning kasalpantayanan na ang gangeni po magtibe tamo. Inipuwag katanda kayo, nanumang pong subok, akikatamong dalanan, nanumang pagsubok, akikatamong harapan, ipanalig tamo king kikatamong ginong Diyos na dumalan ngan mayon at enepuy biye ing meto nga pagsubok, ing meto nga kasalpantayanan na iti nung etamo po akarga, uling yaing sasabyan na kikatamo. Nakatamo din ang pagsubok ng Diyos na naawag wanta ng tao. Anya, kailangan mo po ing malawak, pangunawa, kabiyasnan, king tao. Anya, sana po kaluguran na kapatad, kagumdare ning kikatamong kayabe, manungkulan king Sibol, lalo na po kanako, nung waman po king kikatamong pamagobra, king pong kilubna ning pepabanwa, kikatamong miyutos-sutos, yako pong kapatad yun nung ating kuman po nga sasabi, labis ketang kanakong kabalwan, nung menandaman kayo po, ampong mayat siting kay kayong kapanandaman, akong kapatad yu, manyawad kong dispensa, ketang kanakong nga sabi kaya kayo, nung atin man po. Nepo, uli pong napu kasakit, ing meto nga manimuna, king kasalpantayanan na iti, sasabihan nyo po, nung papulula o nung dinalan na rin kaya kayong sasakupan, makanita kayo pong makiyabe. Nepo, makanita tamo pong makyutos, uling epoy tang burita mo yung pairal tamo, nunay ta pong birina ning iglesia, ya po yung malrapat gawa na po ning manungkulan. Malugod ko pong babalita kay kayo, king kekatamo pong kongregasyon na iti, king Sibol Tagumpena ning biye, etamo po wakit, ing antikaniting etaya akit, ing metong progreso, nung etamo po misasan metong. Ini po maging simboluya mo na itamo kiti king Sibol ating tamong malinaw ugnayan, ating tamong matibe dapat ang magpatutuking kay katamong kasalpantayanan. Dengan pong kay katamong opisyalis palakpakan tala rin. Metong lapong emplo, manibat king gabinetis, ang gana po king pamunuan, ang gana po rin king matas tamong manungkulan king kay katang kasalpantayanan, uling ing kaisipan da rin, nung makanano tamo pong sumulong ang pong mga tingkikatang kasalpantayanan. Dakal pong salamat at ngani po bayo tamo magwakas, data pong kikatamong kadwang basket ay biyatala po kitang kikatamong kapatad na po, kikatamo pong dating Pangulo. Malugod po namin pinapaabot sa inyo, sa mga pamilya po ng ating yumaong kapatid na si Hermano Florencio Juan, ang dating presidente po ng ating pangkalaatan, Unión Espiritista Cristiana de Pilipina Incorporada. Kami po ay nakikiramay sa ngalan po ng Sibol Tagumpena Biye. Sana po malugod po ng ating kapatid, naway nakatapos po siya ng kanyang mga trabaho dito sa lupa, hanggang dun po sa langit na siya po ay nakapagtapos ng trabaho. Dahil po siya ay matagal ding nanungkulan
sa ating pananampalataya. Kaya po, hermano, purihin po ang Diyos at kayo po ay nasa kanyang kanang kamay. Malugod po ang ating Diyos. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Aren pong kaya katamong pisaw-saw, ngayon ngaldong ini, 3,415 la po. So, ito pong kaya katamong kadwang basket, 1,740 la po. So, ito po, in kaya katamong tipunan ngayon, so, kaya tutuki pong Domingo kanyan, convention na po na. Alya pa. O, kaya pong tutukin Domingo, maraming tamo po. Dakal pong dakala, salamat kaya ko.
maluguda ke kaming igpa, alala pong pupus, din ke kaming pamipuri ang pong pamipasalamat ke kangening kapinanditan. Pablasang Ginong Diyos, manibat king simula na ning tipunan, kinoing makanyad me pong biklatan ning kekang banalapas bulan, bang dening ke kaming kapurianan pong kapasalamatan ke kaigpa, ing makanyan lapong miras banal mong harapan. Ginongening pinandit, mayariya ing metong atipunan, akekang penimunan, manibat karing banalay espiritong kekang tiburan, ang ganay pake kaming anak mong gawa mong tagapagsalita ngening pinandit, karing kekang manayap abalita, bang makanyandalang dandaman din ke kaming kapatad, ang ngening makayatsu king tipunan na iti. Pasalamat kami Ginong Diyos, ing miglulan karing kekeng puso ang pong kaisipan. Igpangening pinandit ay iti deting amanong dimdammi, makanyanlangan pong mikintal karing dulang daring kekeng puso. Diyos ko magsilbilang kabyasnan ke kami, magingking ke kaming pamanglakad karing aldo bukas. O igpang banal ngening pinandit ay iti, paintulutan mong ngening mikakawani kami ikepong sablang anak mo, nung makanano mo kepong tinipon payapa, makanyan mo naman pupot ang magbalik kami karing kekeng sarasariling tuknangan. Diyos ko kagumyaing kekang banal apat nube, makanyan mo naman Ginong Diyos ngening kaurasan na iti, anong makananong ingkekeng kapatad magbalik kiya, ing kayang bansang penibatan. Diyos ko makanyan me pong inatad payapa ke kami, bang makanyang makiyayo karing ke kaming pasalamat, makanyan miya namang sargong atad payapa, ang gana Ginong Diyos itang sakayana, bendesyonan me Ginoo, ikapuing matnube kaya, iya puing malyaring ipabakal mi king kayang pamanggulot, ing banal mong subebe, iya puing hadwan mi Ginoo. O igpamakanyan mo naman ikeng sablang anak mo, ngening kapinanditan nung makananong manuli kami igpakaring kekeng sarasariling tuknangan. Ginoing makanyan mo kaya mo naman sargong patnubayan king linaning kekang lugod. O igpadwan mi, ing papanatilyan mo keng payapa, ngening kaurasan na iti, makanyan mo naman karingal doming bukas, ikapuing maglula ng pong matnube ke kami. Ginoo, ngening pinandit ay iti, ikepong sablang anak mo, mikakawani kami, ing kekang banalalugod, yargo ing kekeng adwan, ing banal mong presensya, ing kekang banalasaw, yapuing ngaligan mi. Ginoo, reni puring ke kaming makuyad, akapasalamatan ng pong kapurian ke ka, ang ganareting ke kaming kayadwanan ke kaigpa. Tulutan mo, ing banal mong saw, yung manatiling kayabe mi manibat ng ngeni ang gaman keng wakas. Iya nasa po salamat. Dakal po salamat. Iyat singalis po ang po'y Brother Michael, pwede pong kembabo. Brother Michael David at singales. Kayanakan po ating pong anibersaryo. Okay na. Mako po na. Yak makatabi. Sa iyong pagmamahal, salamat sa buhay na iyong ibinigay. Salamat sa iyong pagpapatawad sa mga pagkukulang ko't kasalanan.
Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.